Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kita lanjutkan pembahasan tentang mengenal agama Islam dan mengenal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu dua perkara pokok yang menjadi bagian dari tiga perkara yang wajib kita ketahui dan kita pelajari. Di pertemuan sebelumnya kita menyampaikan atau kita membaca bagian mengenal Allah Azza wa Jalla. Sekarang kita lanjutkan pada bagian kedua, pokok kedua yang wajib kita pelajari dan kita ketahui, yaitu mengenal agama Islam. Syekh mengatakan, Al-aslu tsani ma'rifatul abdi dinah. Perkara pokok kedua yang wajib kita ketahui adalah mengetahui dan mengenal agama kita. Wa fihi masail, dalam perkara ini ada beberapa hal. Pertama, ad-dinul ladzi la yaqbalullahu dinan siwahu huwal Islam. Pertama, kita mengetahui, meyakini bahwa agama yang tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala selainnya adalah Islam. Agama yang selainnya tidak akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla adalah agama Islam. Dan kata lain, Islam adalah agama satu-satunya yang Allah ridhai dan yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah taala berfirman, "Innad dina indallahil Islam." Sesungguhnya agama yang diakui di sisi Allah, agama yang benar di sisi Allah, agama yang akan diterima oleh Allah hanyalah agama Islam. Allah Ta'ala juga berfirman, wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu. Siapa yang mencari agama lain selain Islam, agama itu tidak akan diterima. Siapa yang memeluk, siapa yang menjalankan, siapa yang menganut agama selain Islam, Allah tidak akan menerima agamanya tersebut. Itu pertama yang wajib kita ketahui dan kita yakini. Satu-satunya agama yang diterima dan diridhai oleh Allah adalah Islam. Allah Ta'ala berfirman, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Agama yang Allah ridhai itu adalah agama Islam. Kemudian yang kedua, ikhwan fillah, bahwa al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitauhid wal inqiyadu lahu bita'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Islam hakikatnya adalah berserah diri kepada Allah. Islam diambil dari kata aslama yuslimu. Aslama yuslimu
artinya berserah diri. Istislam, yaitu kita berserah diri kepada Allah. Bagaimana kita berserah diri kepada Allah? Seperti apa kita menyerahkan diri kita kepada Allah? Bitauhid. Dengan tauhid, melalui tauhid. Kita menyerahkan diri kepada Allah, kita berserah diri kepadanya dengan tauhid. Yaitu kita beribadah hanya kepadanya. Ketika seorang hamba beribadah kepada Allah dan kepada selain Allah, ketika seorang hamba berdoa kepada Allah dan juga berdoa kepada selain Allah, ketika seorang hamba bernazar untuk Allah dan untuk selain Allah, artinya dia belum berserah diri kepada Allah. Dia belum berislam. Dia belum menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang pertama, Islam adalah kita berserah diri kepada Allah dengan tauhid, dengan memurnikan ibadah hanya kepada Allah. Walinqiyadu lahu bita'ah. Tunduk kepada Allah dengan melaksanakan ketaatan. Perintah-perintahnya dijalankan, larangan-larangannya dijauhkan dan ditinggalkan. Itulah yang dimaksud dengan ketaatan. Kita berislam adalah kita tunduk. Tunduk kepada Allah. Dan bukti kita tunduk kepada Allah adalah kita menjalankan perintah-perintahnya dan meninggalkan larang-larangannya. Ya. Orang yang tidak menjalankan perintah Allah tidak dikatakan tunduk. Orang yang melanggar larangan Allah pun juga tidak tunduk. Kemudian yang ketiga, wal bara'atu minasyirki wa ahlih. Berlepas diri dari kesyirikan dan pelaku kesyirikan. Tauhid seseorang, serah diri seseorang kepada Allah, ketundukan seseorang kepada Allah tidak akan sempurna kecuali jika disertai dengan berlepas diri dari kesyirikan dan para pelaku kesyirikan. Itulah hakikat dari Islam. Jadi hakikat Islam adalah kita berserah diri kepada Allah dengan tauhid, tunduk kepadanya dengan melaksanakan ketaatan, dan berlepas diri dari kesyirikan dan para pelaku kesyirikan. Hal ketiga yang wajib kita ketahui tentang agama Islam, maratibud dini salasah, bahwa agama memiliki tingkatan-tingkatan. Dan agama kita terdiri dari 3 tingkatan. Al-Islamu wal-imanu wal-ihsan. Tingkatan Islam, iman, kemudian ihsan. Ini yang disebutkan di dalam hadis ketika Jibril datang bertanya kepada Nabi SAW, bertanya kepada beliau tentang apa itu Islam, apa itu iman, dan apa itu ihsan. Ditambah dengan pertanyaan tentang ya kapan kiamat terjadi dan apa tanda-tanda kiamat akan terjadi. Nabi kita SAW di bagian akhir hadis itu mengatakan, "Fa'innahu Jibril atakum liyu'allimakum dinakum." Ya, orang yang tadi bertanya, yang kemarin bertanya itu adalah Jibril. Dia datang untuk mengajari kalian tentang agama kalian. Maka agama kita terdiri dari 3 tingkatan ini. Islam, iman, dan ihsan. Nanti akan dijabarkan di pembahasan-pembahasan berikutnya tentang Islam dan rukun-rukunnya, iman dan rukun-rukunnya, dan juga tentang ihsan insyaallah ta'ala. Tapi secara umum, Islam kaitannya dengan amalan-amalan zahir. Ya, kesaksian 2 kalimat syahadat, mengerjakan sholat, menunaikan zakat, berpuasa Ramadan, berhaji ke Baitullah, dan amalan-amalan zahir lainnya. Ya. Sedangkan iman adalah apa yang ada dalam hati. Iman kepada Allah, iman
kepada malaikat, kepada kitab-kitab, kepada Rasul, kepada hari akhir, kepada takdir baik dan buruk, ya, dan perkara-perkara lainnya yang wajib diimani tentang jin, surga dan neraka dan lain sebagainya. Ya. Dan tingkatan iman lebih tinggi daripada tingkatan Islam. Sebab tidak semua orang yang secara zahir melakukan amalan-amalan disertai dengan keimanan, keyakinan dalam hati. Ya. Dan tingkatan paling tinggi adalah ihsan. Ketika seseorang dengan imannya dia bergerak melakukan amalan-amalan Islam zahir dan dia di situ menghadirkan dalam dirinya bahwa dia diawasi oleh Allah Azza wa Jalla. Allah melihatnya, Allah mengawasinya sehingga dia pun beramal dengan baik, dengan sempurna. Ikhwan fillah rahimakumullah, itu 3 tingkatan agama. Islam, iman, kemudian ihsan. Kemudian perkara pokok ketiga yang wajib diketahui dan wajib dipelajari oleh seorang muslim adalah ma'rifatul abdi nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kita mengenal nabi kita. Mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah utus kepada kita. Tentu sangat aneh dan janggal ketika seorang muslim mengaku mengikuti Nabi, mengaku beriman kepada Nabi alaihi salatu wasallam, kemudian dia tidak mengenal beliau. Dan sangat sulit dibayangkan seseorang yang ingin meneladani Nabi alaihi salatu wasallam, ingin mengikuti beliau, meniti jejak beliau sallallahu alaihi wasallam, sementara dia tidak mengenal beliau. Lalu apa yang mau diikuti? Apa yang mau ditiru? Jejak apa yang hendak diikutinya? Maka merupakan hal penting dan pokok adalah kita mengenal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dia menjadi bagian penting dan akhirnya ditanyakan di alam kubur. Apa yang harus kita ketahui tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa fihi masail. Ada berapa poin. Pertama, tentang ismuhu wa nasabuhu. Kita mengenal siapa nama beliau dan siapa nasab atau apa nasab beliau. Nabi kita alaihi salatu wasallam, beliau bernama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraisy, wa Quraisy min al-Arab, wal Arabu min dzurriyyati Ismail bin Ibrahim al-Khalil. Ya. Nabi kita alaihi wasallam, beliau adalah Muhammad bin Abdullah. Ayah beliau bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Kakek beliau namanya Abdul Muttalib bin Hashim. Ya. Buyut beliau bernama Hashim. Hashim berasal dari keturunan Quraisy. Quraisy adalah keturunan bangsa Arab. Bangsa Arab adalah keturunan Nabi Ismail bin Ibrahim alaihissalam. Sehingga nasab Nabi kita Muhammad SAW sampai kepada Ibrahim alaihissalam, ya, wa alaihim assalatu wassalam. Ikhwan fillah rahimakumullah, jika melihat nasab ini, maka nasab Nabi kita Muhammad SAW adalah nasab yang luar biasa. Nasab mulia. Nasab yang agung. Dan pantas beliau memiliki nasab yang agung karena beliau adalah utusan Allah. Beliau manusia pilihan yang Allah utus untuk menyampaikan agama yang mulia. Ya, sehingga beliau berasal dari nasab yang mulia juga. Nabi kita SAW pernah bersabda, ya, innallaha astafa Kinanata min Quraisy wastafa Quraisyan min
Hashim atau min Bani Hashim. Inna Allah astafa Kinanata min Quraisyin wastafa Quraisyan min Bani Hashim wastafani min Bani Hashim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memilih Kinanah dari istafa Kinanatan min waladi Ismail. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla telah memilih Kinanah dari anak keturunan Ismail. Wastafa Quraisyan min Kinanah. Lalu Allah Azza wa Jalla memilih Quraisy dari keturunan Kinanah. Lalu dari Quraisy dipilih Bani Hashim dan Nabi SAW berasal dari Bani Hashim. Sehingga nasab beliau adalah nasab yang luar biasa. Makanya dulu sahabat mengatakan, ya khairana wa bana khairina. Ya, wahai orang terbaik kami dari keturunan terbaik kami. Ya sayyidana wa bana sayyidina. Wahai junjungan kami, anak daripada junjungan kami. Ikhwan fillah rahimakumullah, itu tentang nama dan nasab beliau. Tentang umur beliau. Yang kedua adalah tentang umur beliau. Nabi kita SAW memiliki umur 63 tahun. Beliau memiliki umur 63 tahun, lahir di tahun gajah, masyhurnya di bulan Rabiul Awal, dan meninggal juga di bulan Rabiul Awal. Nabi kita alaihissalam diangkat menjadi nabi pada usia 40 tahun. Kemudian berdakwah di Makkah selama 13 tahun dan di Madinah selama 10 tahun hingga ajal menjemput beliau di hari Senin Rabiul Awal tahun ke-11 Hijriah. Sehingga genap usia beliau 63 tahun. Ikhwan fillah rahimakumullah, beliau sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi oleh Allah Azza wa Jalla pertama kali dengan diturunkannya kepada beliau surah Iqra. Aisyah radhiyallahu anha menceritakan bahwa Nabi alaihi salatu wasallam dulu di masa jahiliyah punya kebiasaan bertahanus, bersendiri di gua. Kala itu beliau sedang berumah tangga dengan Khadijah radhiyallahu anha. Nabi kita SAW membawa bekal ke Gua Hira sekian malam, kemudian balik pulang, ambil bekal lagi, begitu seterusnya. Hingga suatu saat malaikat datang kepada beliau dan mengatakan Iqra, bacalah. Maka Nabi mengatakan, ma'ana biqari, aku tidak bisa baca. Maka malaikat tersebut merangkul beliau, mendekap beliau, sampai beliau sulit bernapas. Lalu dilepas dan mengatakan Iqra, bacalah. Nabi tetap menjawab, ma'ana biqari, aku tidak bisa membaca. Sampai 3 kali berulang. Beliau mengatakan ma'ana biqari, kemudian disekap, didekap, urat, didekap dengan erat sehingga beliau sulit bernapas, kelelahan, dilepas, akhirnya dikatakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dan kejadian itu membuat beliau ketakutan dan beliau pun pulang dan minta diselimuti, zammiluni, berikan aku selimut, berikan aku selimut. Dan itu adalah surah pertama, ayat pertama yang turun kepada Nabi SAW, sekaligus sebagai pengangkatan beliau menjadi Nabiullah, menjadi Nabi yang diutus oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian wahyu terhenti, ada jeda yang cukup lama, hingga akhirnya turun surah Al-Muddathir ketika beliau sedang berada di gunung berjalan, dan tiba-tiba ada yang memanggil beliau. Diangkatnya wajah beliau mengangkat muka dan ternyata Jibril yang dalam wujud aslinya dengan 600 sayapnya. Dan disitulah turun kepada beliau, ya ayyuhal muddathir,
Qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir war rujza fahjur. Ayat-ayat ada 5, dan ayat-ayat ini dari surah Al-Mudaththir ini dikatakan ulama adalah yang menandakan beliau diangkat sebagai rasul. Di situ ada perintah untuk berdakwah. Ikhwan fillah rahimakumullah. Adapun yang keempat adalah tentang negeri beliau dan negeri kelahiran beliau dan negeri tempat beliau berhijrah. Beliau lahir dan besar di Makkah dan beliau mencintainya dan merupakan negeri yang paling dicintai oleh Allah Azza wa Jalla, sehingga beliau mengatakan laula anni ukhrijtu ma kharajtu minki. Seandainya aku tidak dikeluarkan, aku tidak keluar darimu wahai kota Makkah. Tapi itulah takdir Allah, ketetapan Allah Azza wa Jalla. Beliau kemudian berhijrahnya ke kota Madinah dan meninggal di kota Madinah. Lalu apa isi dakwah beliau? Dakwah beliau adalah mengajak kepada tauhid dan mengingatkan dari kesyirikan. Mengajak kepada tauhid dan mengingatkan dari kesyirikan. Dan itu ada pada surah Al-Mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka, ya qum fa'anzir, bangun, bangkit, berikan peringatan. Wa rabbaka fakabbir, agungkan Tuhanmu. Wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur, tinggalkan berhala. Dan dakwah beliau alaihissalam sama seperti dakwah Rasul-Rasul yang lainnya. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Sungguh telah kami utus kepada setiap umat seorang rasul yang mana dakwahnya adalah an i'budullah, beribadahlah kalian kepada Allah, wajtanibut taghut, dan tinggalkan sembahan-sembahan selain Allah Azza wa Jalla. Maka ikhwan fillah rahimakumullah, apa yang harus kita ketahui tentang Nabi kita alaihi salam? Paling tidak kita mengetahui nama dan nasab beliau, kita mengenal dan mengetahui umur beliau, kenabian dan kerasulan beliau, dan kita pun mengenal negeri kelahiran dan negeri hijrah beliau, dan kita mengetahui apa yang beliau dakwahkan. Mudah-mudahan bermanfaat. Jazakumullah khairan. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.